laf-anr bof ma, arlawq. Aqyuif nyir-eu navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Yawqha navluf arlawq nymrcif khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq. Ngaq nae tiqkawv lof parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf jawrshar dov mir-a lor. Dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif nar ngaq nae yamawr coer nga, ngaq-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq. Nymrcif nar yawqjawr navluf arlawq, maqdawq hawr-eu aqkaq dawq nyiq jeq nae ngaeq ma arlawq. Teumirnae yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Ghawqmya pov ghaq bifnaeq laf-awr nae guiqlanq shar caw naeqlaf maqaer, arlawq heujeq tersar khawf gaqlar mir-a laf maqgaqlar nya laf laer khawfni aerkhof naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq-euq aryamq taef maqngeur arlawq, yaerdawq kawqnymr pawnae laqkav yawqjawr navluf kharjan yawqkhmq navluf cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Ghawqmya pov ngamaf nae maqnoeq dov nya-euq arlawq, maqjanr keuv naeq nya-eu jeq arlawq, jav nar khawfni aernoeq naeqlaf-awr nae ngamaf jir heu navmaqtser laejae dav jeq pyeuf ma laer aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif arlawq, ngaq-euq aryamq taef mr-eu tiqjan jan lavnmq laqkav kharjav ngae arlawq, cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညပေါ့နော် ဒီ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ အားလုံးပဲ နေကောင်းကြမယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ပြီးတော့ အခုက ရာသီဥတုက အပြောင်းအလဲရှိတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် အားလုံးပဲ ကျန်းမာရေး ဂရုစိုက်ကြပါ။ ချောင်းဆိုးတာပဲဖြစ်ဖြစ် လည်ပင်းနာတာပဲဖြစ်ဖြစ် ခေါင်းကိုက်တာနော်။ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျမတို့ ခန္ဓာကိုယ်ကလည်း အပြောင်းအလဲဖြစ်တဲ့အခါမှာ အခုကလေ ကိုဗစ်က ပြန်ပြီးတော့မှ ပြန်ရှိလာသလို ဖြစ်တဲ့အတွက်လေ ကျန်းမာရေး ဂရုစိုက်ကြပါလို့ သွားတာလာတာလည်း ဂရုစိုက်ကြပါလို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကို သတိပေးချင်တာလည်း ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ ဒီ အခါ Irish ပေါ့နော် ကျမတို့ ရဲတော်ခွန်ကြီးအတွက်လည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ခါကျရင် ကျမတို့လည်းနော် ကလေးတွေ ကျောင်းတက်တယ်။ သူတို့လည်း ကျောင်းသွားတယ် လာတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့လည်း ဒီမှာ ကလေးတွေ များတဲ့အခါမှာ အရမ်းပဲ ဂရုစိုက်ရပါတယ်လို့။ ကလေးတွေကိုလည်း အမြဲတမ်း သတိပေးရတယ်။ Mask တပ်ပါ ဂရုစိုက်ပါပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများ အားလုံးလည်းပေါ့နော် ဂရုစိုက်ကြပါ။ သွားသတိ လာသတိပေါ့နော်။ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကွယ်ကာမစခြင်းက ရှိလားဆိုတော့ ရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ဘက်က လုပ်ရတဲ့အရာကလည်း သမ္မာသတိနဲ့ အသက်ရှင်ဖို့ ဘုရားခင်လည်း ကျမတို့ကို ပြောထားတာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်။ ကျမတို့လည်း သမ္မာသတိနဲ့ အသက်ရှင်တဲ့အခါမှာ ဘုရားရဲ့ ကွယ်ကာမှု ဘုရားရဲ့ အသံတော်အောက်မှာ ကျမတို့ လုံခြုံစွာနဲ့ သွားလာလှုပ်ရှား အသက်ရှင်ခွင့်ရတာက ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးပါ။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ဘာလဲ ကျမအတွက်လည်း ဆုတောင်းပေးပါပေါ့နော်။ တခါတလေကျ အသက်တာထဲမှာ စိတ်ဓာတ်ကျတဲ့အချိန် အားငယ်တဲ့အချိန် ရှိလားဆိုတော့လည်း ရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အမြဲတမ်း ချစ်ပြီးတော့မှ အမြဲတမ်း ကွယ်ကာဆောင်မတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ယနေ့အချိန်ထိပေါ့နော် ကျန်းမာစွာနဲ့ လုပ်ဆောင်နေရာတိုင်းမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ မစခြင်းကြောင့် ကောင်းမွန်စွာဖြင့် လုပ်ဆောင်သွားလာနိုင်တာ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဆုတောင်းပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်ပေါ့နော်။ Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrshar kar ya nar arlawq, aqkaq heu khawfni par ir mirnae yawqha mawrdo yawqha yawpar hawsav de, yawnyir deuq de, irlar maqaer arlawq. Miqyaer-euq baoq, Miqyaer joeqsur, Miqyaer hawteq hawpir naeq mae laf laer aernar, hawteq hawpir naeq mae arlawq. Aerkhawf ni, yawqha khawf ni arlawq, yasiq tsawrganr anr lafkhoer yanr yadaef nga arlawq. Aqgar irlar maqkaq, mask tanq nae maqaer, irlar ngae maqkaq arlawq. Yasiq tsawrganr anr lafkhoer arlawq, irnya larnya ngaeqnya turnya heu aqyuif yawduima huiq nga laer aernoeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Yaertawq kawq nymr gharduq khawf ni guiqlanq sharcaw naeqlaf laer khawf aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de, nymrcif nar uqshoe nar aqnyir saqlaqma maqlir nae yamawr joer nga lawr arlawq. Nymr nar ngaq naeq-aer yamawr joer nga. Nar nyiq sanq nar khawf ni arlawq, aqnyir saqlaq daqiqlar hawr aqnyir saqlaqma ardeuv arlawq, yaerdawq nar shardawq ghov aryamq nar, yaerdawq kawq tiv aryamq arlawq, nar Miqyaer ghoer-eu yaqguq nar ngaq mir mir laer jav caf mae arlawq, jav mae arlawq, aqyawf laer kaq aqyawf jav mae de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq, jawrnan nan khawf ni aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar tiqkawv lof ghaq yurgeuf-anr nae hawcaw naeqlaf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae arlawq nymrcif nar, yawqjawr navluf ngar video tiq hmq bi haw ma lawr arlawq. Nymr nar video maqbi haw ni arlawq. Dawqcar khawf ni narhaq ya-awq nar, aerkhawf ni nymrcif nar, uqshoe aqnyir saqlaqma maqlir arlawq, dawqcar bi dar ngae dawqcar arciv tiq tiq kaq kaq ghae nga laer aer-eu mirnae arlawq, ghaqpaq arciv-eu garkawv jav mawf nga. Aerkhawf ni guiqlanq dawqmaeq ngae ya-anr maqaer, kharnov arsaq saq-aer ngae dawqcar tiqbymr narhaq ngae, ghaqpaq khawf muiqlar taef laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae nymrcif aryamq dawq-awr nae cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar khawf ni aernaeq laf nya mae arlawq. Arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma arlawq. Teumirnae nymrcif-aq arlawq, ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni ghaq yurgeuf gar maqle anr siq khoer arlawq, nyiq sanq nan arlawq, nyiq sanq nan nae danqbae nae dzeurlaf ngae ABS 36 arlawq, ardanqbae siq-anr maqya jawrle-eu deuq arlawq, maqya oekeuv dan deuq ชดเชย laer nga lawr. Jeq nyiq sanq ya oe-a de arlawq, aqyuif nyir deuq naqliq yaefmawr nar bae mae. Aerkhawf ni, yaefmawr maeqhu pawnae arciv ya oekeuv naeq nga. Aqjeq mirnae aernar, ATK tov khawf jav mirnae lawr arlawq. Teumirnae yawqhar yawqha ATK tov nya nar khawf ni tov-awr nae, sanq naeqlaf nar khawf ni, shaq naeqlaf nar khawf ni yawmuiq taef arlawq. Nyiq sanq nae nar ABS bi jawr deuq hawr ABS 36 ชดเชย deuq tiqkawv lof ya oe nga arlawq. Aqjeq mirnae nar งานแปล arlawq, แปลพระคัมภีร์ Bible translation laer lawr arlawq. Yaerbof yurdov teu yajanr-eu mirnae, nyiq sanq nae yawqha tir tser yaeq-aer nae nyiq tser nyiq keuv arlawq, jawrnan janr ngaq nan nan keuvni arlawq, tiqjawr janr lan ni, tiqkawv lof-aer aqduimaf yajawr, yagui jawr, yagui-eu jeq jav nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, heudeuq arlawq, heudeuq mawr nar yawqha navluf siqnya taef arlawq, heu ardanqbae sanqbof pardmq pyeuf mae arlawq. Heudeuq yur nae ya oe nga de arlawq, ABS 36 ชดเชย le deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar heu ABS 36 yawqghaq navluf jav mae arlawq. Pardmq yeur ngae heu hmq nar taeq naeq gar, taeq naeq gar anr mirnae bifnaeq gar anr mirnae heudeuq yur nae ya oe nga arlawq. Heudeuq nae aqduimaf yagui jeq khawf jav mirnae lawr. Teumirnae pardmq heudeuq, ardanqbae sanqbof pardmq heu yur nae ya oe nga de arlawq. Aqyuif nyir deuq, saqlaq saqlaqma deuq-anr nae nyiq sanq oe deuq maqngeur ni yur nae oe naeqlaf laer aernoeq naeq jeq pyeuf ma arlawq. Nar ngeur nae oe nar nawr parya yeur khof nga arlawq. Nyiq tser baf nae ya yeur nga de. Teumirnae heudeuq yur nae ya oe nga arlawq. Nar aqyuif nyir deuq-or jeq lawr, tiqjawr janr lawr yajawr deuq nar khawf ni yaefmawr nae ngaq mawr keuvni yanuir byan-anr yagui nga arlawq. Teumirnae aqduimaf heugar keuvlar heu jawr janr lawr ni tiqkawv lof-aer laejae kar-eu laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Pardmq heudeuq taqngaer de, aqyuif nyir deuq-or, ardanqbae sanqbof pardmq heudeuq taqngaer naeqlaf laer aernoeq naeq jeq khawf ngeur ma arlawq. Nymrcif arlawq, ngar ghaq biflar aqgeu dawq-anr nar heudeuq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq, pardmq heudeuq nar 150 baf arlawq. Heugar nae khawf guiqlanq dawq laeqhmq nya mae aqyuif nyir deuq. Nymrcif aryamq arlawq 20 peu 30 peu aer ghaq lafkhoer, tiqkawv lof-anr ghaq yurgeuf ngar pardmq heudeuq nae janr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf jeq khawf ngeur ma arlawq. Heu nar, ngaq-anr Miqyaer nae maeqnaeq laf lof-aer, ngar ghovshaw artir nae Miqyaer nae maeqnaeq laf lof-aer arlawq, ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar jeq khawf ngeur ma. Aqyuif nyir deuq khawf ni arlawq, guiqyanr nae Miqyaer nae yawqha-anr yaf taq jeq panmaeq naq lof-aer ghaq biftawf nya taef-a laer khawf ghaq bimawf mir-a arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq heu-aq, ngaq-euq gar taef maqngeur, yawqghaq navluf gar pyeuf mae arlawq. Yeqsur Kali-anr har hageuf tsawrhaq yawqghaq navluf nawr gar maqjav laer taqnoeq arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq cavgaq jawrgaq heu nawq-eu gar pyeuf nga. ngaq-eu gar pyeuf nga. Teumirnae arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu pardmq heu hmq khawfni yawduir ma-aer, nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr lawr yawduir ma-aer cawba pardmq tiq hmq pyeuf-eu mae arlawq. Nawr guiqlanq dawq laeqhmq ngae maqaer, yawnymr nymr laer ghaq bif mawf ngae maqaer, arlawq zaqdeuq maqaer, larwi maeq gar maqaer, pardmq heudmq arlawq yawduir ma-aer, yawqha-anr yawduir ma-aer cawba nya, yawduir ma-aer aqdui ha gharduq ymq poeq-eu pardmq tiqdmq pyeuf mae laer khawf aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae heudmq yanr mawf nar khawfni tiq ghaq ngaq tser baf yaerdawq khawqnymr yanr le nya mae de, yawnyir deuq de. Teumirnae guirtawf-awr nae yawqha ghaq kharya lof-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq heu arlawq, tsafgaq jawrgaq gar tiqkawv lof-aer laejae kar-eu laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Heumirnae nymrcif arlawq gar รายการ gar hawnoeq aqyuif nyir yawqghaq navluf arlawq yawqha taef maqhaw ni sharcaf naeqlaf laer khawfni sharmawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Nawq nae sharcaf ghae baqdanae arlawq, ghaq baq baq luf ngae maqaer, tiqjeqpaq garkawv noeqshaq luf ngae maqaer arlawq. Nawq nae sharcaf nae baqdanae aqyawf ya haw nar khawfni aqyawf daefzir guiqlanq pyeuf nar ni arlawq. Nawr khawf guiqlanq za-awr nae arlawq, Miqyaer maeqshi khawfni arlawq guiqlanq za mae laer aernaeq mawf jeq khawf pyeuf ma arlawq. Teumirnae sharcaf naeqlaf-awq laer khawfni aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif-aq ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif-eu garkawv uqdzan nar uqshoe arlawq, Yaqkov paeqzaq Irjirtuv-anr jawr-ir-euq arlawq. Dzeurlaf jawr nar aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf nga laer aer nar arlawq. Yaqkov dzeurlaf jawr nar beu, Yorsaev maernmr deuq tser mr-euq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawq arlawq. Aernaeq heu jawr nar, Yaqkov paeqzaq Irjirtuv jawr-ir-euq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf lawr tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma arlawq. Heu nar arlawq, jeq Yorsaev garkawv arlawq, ardanq bae sanqbof nymrcif nar heugar saq ma arlawq. Heugar Yaqkov paeqzaq Irjirtuv jawr-ir-eu ardanq bae sanqbof deuvma 44 nae heuba 45, 46, 47 keuv yamawr mae arlawq. 50 keuvni jav nga. Ardanq bae sanqbof deuvma 1 nae deuvma 50 keuvni jav arlawq. Nymrcif ardanq bae sanqbof nar, ngaq gharduq nar arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq gar nae ngaq gharduq nar ardanq bae sanqbof nymrcif 44, 45, 46 arlawq. Heugar Yaqkov paeqzaq Irjirtuv jawr-ir-eu garkawv tafler-awr nae yamawr arlawq. Teumirnae ardanq bae sanqbof nar nymrcif heugar saq-awr aqkar jawr nar arlawq, dov-ir sanqbof-anr le-anr ma yawnyir deuq arlawq. Dov-ir sanqbof-anr le-anr ma tiqkawv lof-aer par jawr davlef-awr ghaq tiqkawv lof yurgeuf kar-eu laer khawf kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Aqkar jawr nar dov-ir sanqbof-anr ir-anr ma arlawq. Heu jawr nar heugar ardanq bae sanqbof nar nymrcif heugar saq mae arlawq. Yaqkov paeqzaq Irjirtuv-anr jawr-ir-eu garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Teumirnae nymrcif ghaq yurgeuf gar tiqpov taef-aer le-anr ma arlawq. Nymrcif nar arlawq, yawnyir deuq, Yaqkov paeqzaq Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv nae tafler-awr nae arlawq, heugar nar ardanq bae sanqbof deuvma 44, 45 arlawq, 46-eu kawvni, 46-eu kawv guitawf ghae nar khawfni mawrlar mae arlawq. Teumirnae tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Heugar nar dzeurlaf jawr nar beu, Yorsaev arlawq, Yorsaev maernmr deuq-eu tser mr-awr nae aqyawf-euq pyur khmqmaq khoer hmq aqyawf aqnyir zaq Beqyaqmiq-anr dawv-anr naeq ngae, aqyawf pyur khmqmaq khoeq nga laer, aqyawf-euq zaqkhav-anr bi can tae-awr nae bi aer ir-awr, khmqmaq khoer hmq mawr-eu ghaq bishir ma laer ngamaf khawf nawq yawkhav geuf ma laer arlawq, Yaqkov maernmr deuq, Lurbeq maernmr deuq heulof-aer ngae tiqjawr arlawq. Nar, yaqkhav khoerghaq, khmqmaq khoer hmq mawr-eu ghaq taef-aer yaqkhav bigeuf ya nawmaf of-ir nya taef-a laer aernaeq ngae, aqgeu ghaq jawrgar anr nar khoerghaq-anr diqsaef nya mae laer aernaeq nga yawf maernmr nar. Aerkhawf ni yawmaf tser ngae arsaq saq-aer ngae aqgar mawr nga nar, Beqyaqmiq-euq paertanr mawr nga. Beqyaqmiq paertanr mawr ngae tiqjawr arlawq, Beqyaqmiq paertanr mawr ngae tiqjawr arlawq, Lurbeq yawduir ma noeqshaq ler arlawq. Teumirnae aqyawf maernmr yawqghaq navluf of khof-ir-a arlawq. Yorsaev jawrgar of khof-ir-awr nae, Yorsaev maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae jawr-ir-awr nae aqyawf maernmr heu maqkhoeq garkawv nae tafler-awr nae aernaeq garkawv pyeuf-a. Teumirnae nymrcif nar, Yaqkov paeqzaq Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv nae ghaq yurgeuf ma yawnyir deuq arlawq. Heugar nar arlawq, Yaqkov paeqzaq Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv nae arlawq, dzawgeuf-eu tif yaeqbawq-aer maqjanr-aq arlawq, dzawgeuf-eu tif arlawq, yaeqbawq-aer maqjanr-aq. Aerlef nar dzeurlaf ngae arlawq, Yorsaev-euq daefzir aqyawf ardov deuq nae bi anqdzaq-awr, Yorsaev aqyawf arkhof 10 khof 17 khof teu ngae bi anqdzaq nar beu, yawsar sar laer yadaef nmr maqngeur yaq arlawq. Aqyawf yaqkhav geuf-awr nae bi anqdzaq mirnae, yaqkhav nar arlawq aqcawq khaer-eu jeq yamr, aqcawq diq gar-eu yadaq, khaer khav-eu aqgeu jeq maqkaq arlawq, nuima maqtsaq, yawqha yawsanr ghaq nuima-anr maqle nar khawfni bi diq bi ghae heulof bi khaeq jeq ghawqmya jav yaf paq arlawq. Yorsaev daefzir aqyawf sanqpaq geur ngae 30 khof bya khoer yawkaq lafkhoer arlawq, arkhof 17 khof nae danqbae-awr nae aqyawf daefzir pyeuflar-eu garkawv arlawq. Aerlef nar khoer maeqhu Miqyaer nae aqyawf-anr panmaeq naeq jeq jav mae laf nar jav mae arlawq. Miqyaer nae Yorsaev-anr panmaeq naeq khoer, arkhof 10 khof 17 nae panmaeq naeq-eu garkawv khoer-aq, aqyawf caernmr khoer-eu caer ka yawf-awr nae maernmr deuq caer khoer-aq, aqyawf-anr uqduq tanq nar, aqgeu barla navma dawqtawvluf arlawq, aqyawf-anr uqduq tanq garkawv nae tafler nae aqyawf aernaeq ngae tiqjawr aqyawf aqda aqyawf ardov deuq arlawq maqjan arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf arkhof khawf yawnyir hawr nae aqnyir saq hawq ngeur ardov deuq aqda deuq aqma deuq nawq-anr uqduq yatanq laer nuima yawduir ma pae arlawq. Khoer maeqhu aqyawf-anr bimawr le jeq jav lawr khawfni, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu bimawr le jeq khoer jav ghaq nar, Jarlif tiq khof tiq khof lafkhoer Miqyaer tiq khof-aer nae maqsiq garkawv heu pyeuflar nga. Nar narhaq dawq jav khoer Yorsaev-eu daefzir lafkhoer, or Miqyaer-or laer, nawr ngaq-anr bimawr le heu sanq, ngaq-anr uqduq bi tanq bimawr arbar-eu bimawr le gar nae, aqjox-aer saqyaq jeq tiq hmq sar tiq hmq Yorsaev-eu daefzir keuvle-euq lawr. Arkhof 17 khof nae harpav 30 khof yawkaq arlawq. 10 khof 17 teuka nae nar, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 nar 13 khof bae-aer ghaq ni arlawq. Aqyawf daefzir saqyaq jeq yapuq 10 khof jeq 13 khof maqtaef beu arlawq yawnyir deuq. Nar aqyawf aqjox kamq cawq aerkhawfni Yorsaev daefzir dzawgeuf jeq tiqjeq-aq, aqyawf daefzir aqjox saqyaq jeq aqjox keuvle lawr khawfni aqyawf Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq maeqshi arlawq aqyawf maqngeur jeq tiqjeq maqjanr peuq-a laer Yorsaev daefzir nae dzawgeuf jeq arlawq. Saqyaq-anr jeq khaeq khav jeq aqyawf daefzir khar keuvle ngae arlawq. Miqyaer-anr iqbax taq-awr nae ngaeq-eu tmr-eu ciqpyawr nae ov khof ma laer heulof khawf maqya mawr-a arlawq. Yorsaev-euq daefzir shaq-eu yanq jeq keuvle-awr, aqjox-aer yadaq lor khawfni aqyawf-euq daefzir Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer guv-awr tiqghaq maqmawr nya khawf Miqyaer mawrnya mae laer aqyawf nuijan khoernav ni zif. Iqnan narhaq mawf arlawq, nawq ngaq daefzir yawqha-anr yaeqbawq saerlaer janr yaf-euq yawqha arlawq, dzeurlaf ngae Miqyaer yawqha-anr panmaeq jeq jav lor khawfni saqyaq jeq keuvle ngae tiqjawr arlawq, iqbax taq-eu Miqyaer ngaq-anr byaerdzae nga, Miqyaer ngaq-anr maqgaq nga, Miqyaer aqgar jawr-a maqsiq laer arlawq, ghawqmya pov Miqyaer-anr aqdui ha iqbax taq dzerdzaq nae ngaeq nya tur nya aer nya nya. Yorsaev daefzir nae dzawgeuf kar-eu arlawq, Yorsaev daefzir aqyawf aqjox keuvle tanrle lawr khawfni aqyawf Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer aqyawf-anr arnavni arlawq arnavni hawsav naeq-awr cawba naeq garkawv aqyawf yawduir ma noeqmuiq-aq, Miqyaer-anr iqbax taq dzerdzaq-anr maqngaeq arlawq Yorsaev daefzir. Ghawqmya pov iqnan nawq ngaq daefzir saqyaq jeq keuvle nae arlawq, or Miqyaer-or laer ghawqmya pov ngaeqlar paq-aer ghae-a khoer arlawq. Nar, yawqha nae maqnoeq keuv-euq gar, or heu, gar heu ngar saqyaq jeq heu ya tanqpuq-eu, ngar le tawf nya maer laf heu, ngar ir tawf nya maer laf heu laer lawr. Aerkhawfni Miqyaer ir tawf nya le tawf nya ni cawba naeq nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, nawr Miqyaer-anr yawkhav khav dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-anr gaq-eu jeq Miqyaer meuq-eu jeq taef sharnoeq nar Miqyaer lawr, nawr ngar loq-eu jeq, yawqha nae noeqtaq navmaqtser muiqdzaeq dzae jeq Miqyaer laeqhmq naeq nga. Yawqha nae maqnoeq keuv hawr-eu maqnoeq keuv tser-eu jeq arlawq, Miqyaer laeqhmq naeq nga laer mawrlar nga. Teumirnae, Yorsaev-euq daefzir arlawq, yaeqbawq-aer maqjanr naeq-aq, dzawgeuf jeq arlawq. Yaerbof tiqpov gui ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Yorsaev-euq maernmr deuq myawq khoer-eu, myawq khoeq-eu nga laer Yorsaev jawr-eu gar sheuqkhof lef ngae, Yurdav aer-eu, pyur khmqmaq yur-eu ghaq taef-aer maqngeur. Yawqghaq navluf zaqkhav geuf ma. Khoerngae Yorsaev aer-eu, Ngar teunav nav-aer maqjanr. Pyur khmqmaq yur-eu ghaq taef-aer yaqkhav bigeuf yaf-awq. Nawqha maernmr-aq, nawmaf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-awq. Yorsaev aernaeq-eu lawq, pyur khmqmaq khoeq-eu ghaq taef-aer bijawr yaf-awr, nawqha maernmr-aq nawqda jawrgar ghofler-awq laer. Aerlef nar, pyur khmqmaq khoer-aq, Beqyaqmiq-eu paertanr mawr nga. Nar arlawq, Yurdav haeq gar Yurdav aernaeq nga, ngamaf yawqghaq navluf nawq yaqkhav geuf ma. Arni Yorsaev nar aqyawf teunav maqkhaeq aernaeq nga, teunav maqjanr laer. Pyur khmqmaq mawr-eu ghaq jawr yaf nar ghaq mae. Nawq maernmr nawqda jawrgar ghofler-awq. Haeq-eu gar hawtawv ma arlawq. Khoerngae Yurdav Yorsaev-euq maeqshi jiv urler-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq shardawq narhaq naeqlaf-awq. Nawr-aq, sanqpaq paqlawr lof-aer huiq-eu mae. Ngamaf-euq aqda aqnyir tiq ghaq khawf, jeqzaq nae kawfsaef dzaq-eu gar, aqnyir par sheuq byov ghae nar-aq, shir-eu taf maqpar dzaeq mir-a laer, maqbi sheuqlef mawf-eu gar, maqbi sheuq nar-aq, caer maqzeur le le laer aernaeq-awr, caer maqzeur le laer aernaeq-awr, maqsheuq ni-aq, maqghof ler nya-eu mae. Teumirnae sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir-anr ngar ngaq da jawr-eu gar bi ghofler-awr, aqyawf-euq danzar ngar nawq-euq zaqkhav geuf yaf ma. Yurdav arlawq, Yurdav aernaeq-eu dawq. Heugar arlawq, aqyuif aqnyir deuq heu nar beu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pardmq lafkhoer nae arlawq boftaq-eu jeq nga. Nar yaerbof nawr par gui caf le nar arlawq, heu ardanqbae sanqbof gar-anr mae arlawq, 44, 45 lafkhoer par gui caf le nar, Yurdav arlawq, haeq laer aernaeq-aq, aqyawf pyur khof maqmawr-eu ghaq taef jawr ya jir deuq nawqda jawrgar uvler-aer nar, aqyawf sanqpaq-eu maeqshi par jiv taeq laer aermawf jeq, Yorsaev maeqshi par jiv taeq laer-awr nae, sanqpaq-or, ngar nawq-anr tiqjeq shar. Aqyawf khawfni guv-eu lafkhoer aer-eu nmr khawfni ngeur dur-eu arlawq Yurdav. Aerkhawfni aqyawf guv-eu navmaqtser, aqyawf-anr aqda shir-eu gar arlawq, aqyawf aqda-anr gaq nuima mawr lar Yurdav. Nar hawr nae, aqyawf aqnyir aqjeq mirnae nga nar, aqyawf aqda-anr aqyawf aernaeq-aq, aqnyir ghaq maqsheuq khof laf nya nar, ngar danzar jawr yaf ma laer lawq. Beqyaqmiq aqyawf sheuq-eu nae of khof lar ma laer nae. Nar heugar Beqyaqmiq bijawr yaf-anr nae aqyawf-aq, aqyawf-aq nar of-ir aer ngae tiqjawr Yurdav arlawq aernaeq-aq, sanqpaq-or laer, ngar nawq-anr tiqjeq shar laer, guv khawf guv, diqsaef nar khawf bi diqsaef ma laer noeq nae khawfni shar-eu paq. Sanqpaq tiq ghaq-anr tanqshar ler aer-aq maqawq-a lawq. Heu ngae yaf-anr nar Yorsaev-aq sanqpaq geuf nmr. Aernaeq nar aqyawf heugar ngae tiqdawq, sanqpaq-or, nawr-aq sanqpaq paqlawr laer huiq mae. Khoerngae yaf-aq paqlawr sanqpaq geuf nmr-anr paqlawr lafov ghaq Yorsaev nga. Sanqpaq paqlawr lof-aer huiq mae. Aernaeq nar, aqyawf nae shar-eu sanqpaq-or ngar shar mawf mir-a. Daef khawf shir khawf bi diqsaef nar-awq bi diqsaef ma noeq nae shar-eu paq Yurdav. Nawr ngamaf maernmr-anr oe ngae, maernmr nawmaf khoeq so le nga laer aer ngae, ngaq ha maernmr-anr tiqda zaq taef ma. Nar, nawr aer-eu, nawr aqnyir jawr mae laq? Aqkar pov oe ngae nawqnyir maqsheuq le laer ngaq maqpyawq-anr maqya mawr-a laer aer mirnae, ngaq da-anr aernaeq ma. Caerjir mirnae dzeur le ngae, ngaqnyir maqsheuq le nar nawr caer maqanq naeq laer aer mirnae, ngaq da aqyawf gaq-eu yaqmiqzaq nae arlawq, yaq nyiq ghaq bawgar nae tiq ghaq kawfsaef dzaq-awr nae tiq ghaq nymr par sheuq byov ghae nar, ngaq-anr shir taf maqpar dzaeq mir-a laer Yaqkov aernaeq-euq dawq khoerdawq arlawq. Teumirnae Yurdav aernaeq nga, ngar kamq ma. Nawr li, Beqyaqmiq aqyawf maqsheuq khof laf nya nar, aqyawf jawryaq-awr nae, nawr ngaq li nyiq ghaq-anr khawfni diqsaef nya taef-a. Ngar jawryaq ma. Khoernavni kamq nae aqyawf Beqyaqmiq sheuq-eu nae oe-a lawq. Teumirnae Yurdav aernaeq nga, sanqpaq-or, nawr ngar Beqyaqmiq-eu danzar ma. Teumirnae Beqyaqmiq-anr ngaq da jawrgar bi ghofler naeqlaf. Ngaq da aqyawf maqanr nar, ngaq da shir nar, aqyawf maernmr tiqjawr-iq yawqha yawqha khawf iqbax maqpyaeq coer navni pyeuf-ir nga lawq. Teumirnae ngaq da-eu nuima cawvni, ngaq da nuima maqsar ni taqbi janrnaeq laf. Beqyaqmiq-anr bi-awr ngar Beqyaqmiq danzar jawryaq ma. Nawr ngaq-anr aqjeq janrmawf nya laer diqsaef nar-awq ngaq-anr diqsaef-awq laer khoernavni aernaeq-euq jeq pyeuf-eu mae arlawq Yurdav daefzir. Nar Yorsaev ngar yamawr, Yurdav daefpov daefpar-euq mawrlar lawq. Dzeurlaf ngae nar anqdzaq gar aqyawf maernmr tiqkawv lof nuima gaqtsaq-awr nae anqdzaq lawr khawfni Yorsaev anqdzaq ngae arlawq. Maqmuiq jeq mrluf-anr khawfni haeq heugar Yorsaev arlawq, yaeqbawq-aer aqyawf tiqjeq maqjanr nae, aqyawf ardov deuq parlar nga laer khawfni siqlar-eu mae arlawq. Teumirnae Yurdav nae ngaeq-euq dawq-anr yagaq ngae arlawq, Yorsaev aqjeq ghae nga nar jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq iqbax pyaeqnaeq-eu. Khoerngae Yorsaev nuima maqjan taeq coer-aer pyeuflar-euq mirnae, Irjirtuv tsawrhaq yawkawr-aer taedov jir-awr, yawkhav-aer ngoerngoer-aer aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, Yorsaev ma. Dawq heu dawq-anr lawq, ngar-aq Yorsaev ma. Aqyawf iqbax maqpyaeq lawnmr-aq, dawq dawq ngaeqdov khawfni yawshaq paq lawq. Yorsaev daefzir-aer lawq. Khoerngae Yorsaev Irjirtuv tsawrhaq yawzaq khaq deuq dawqtawv taedov jir-awr nae, yawkhav-aer ngoer-awr nar, kurkur khawf ngoer baq, ardov, ardov, Ngar Yorsaev ma. Nawmaf nae anqdzaq ghae-euq nawqnyir Yorsaev khoerghaq ma. Nymr sanqpaq geufnmr heughaq Yorsaev heughaq, nawq-eu maernmr aqnyir saq Yorsaev ma. Nawmaf ngaq-anr anqdzaq mirnae hawsar sar taqghae. Heu-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq nga. Heu-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mirnae, iqnan heulof saqyanq jeq keuvle ngae bi cawba laer iqnan ngaq-anr gar bi jeqhu bi oe-eu nga. Yorsaev nuima taqnya gar nae aqyawf maernmr deuq heulof-aer aernaeq-euq mae. Byacaevni arlawq Yorsaev nuima taqnya gar nae, nar, ngar Yorsaev ma laer aernaeq ngae, aqyawf ardov deuq yawqghaq navluf tsofler taq-euq. Yaerbof lafkhoer khawf lof-aer taq mae. Khavle taq-awr tsofle taq-awr nae, uqshoe keuvni-aq sanqpaq arlawr byav byav yawbae pov-awq sanqpaq, nyiq pov tiqpov-eu sanqpaq laer noeqtaq nga dawq yawqha. Narhaeq nymr yawqha-euq aqnyir Yorsaev nga laer, Yorsaev aqyawf ngar Yorsaev ma laer, aqyawfmaf-eu dawq nae aernaeq ngae tiqjawr, maernmr deuq yawqghaq navluf cawqghov ir-awr nae, tsofle taq-awr nae, aqjeq aerkhof baq maqsiq laer pyeufler taq. Nar Yorsaev aer lawq, ngar jawrmir jivlar-awq laer. Aqyawf maernmr jivlar ngae, aqyawf ardov dov byarcuf nae ngoe-eu. Nar aqyawf ardov dov yawqghaq navluf yawqmaeq sawr sawr nae, nar aqyawf aqnyir Beqzaqmiq naeq-aer ngae jeq byarcuf nae ngoe-eu, ngoe-eu. Yorsaev daef maqpar yamawr mae laer khawf noeq paq arlawq. Nar aqyawf maernmr deuq arlawq, tsofle taq-awr nae jawr nar yawqghaq navluf ngoe-eu. Aqyawf ardov dov khawf Yorsaev shir maeq laer noeq nga. Yorsaev khawfni arlawq, aqyawf daefzir pyeuflar-eu jeq heu-aq Miqyaer nae laeqhmq taq mae laer aqyawf khoernav ni ser nuima arnavni taqnya nga. Nar teumirnae Yorsaev aqyawf ardov deuq aernaeq nga, ardov, mrmyawq laeqhmq naeq-aer nae, kawrma ghofler-a, aqda jawrshar dov mae laq? Aqda ngar jawrmir kawrma sheuqle-awq. Aqda aernaeq-awq, nawqli Yorsaev maqshir-a siq. Haqgar sanqpaq geur nae jawrluf mae. Heu-aq shaqzanq jeq keuvle nyiq khof tiq khof taef siq, kar nar ngaq khof jir-a siq. Ngaq khof khoer ngar jeq caer ghawq kadzaq maqkadzaq nyani shaqzanq navmaqtser maeq-eu suf jeq keuvle mirnae, aqkawr ma-aer, khawr ma-aer aqda sheuq-eu nae, pyaeqya maya dawqtawvluf sheuq-eu nae, ngar jawrgar jawrle, Irjirtuv jawrle-aq, Goqseq-anr yajawr nga. Aqda Goqseq-anr bijawr le ma. Teumirnae aqda kawrma sheuq nae oe-awq laer, aqyawf aqda gharduq lawr, aqyawf aqda jeq nae oe gharduq laf-awq haw dawqtawv laeqhmq naeq-awr nae aqyawf ardov deuq-anr laeqhmq naeq nae, arlawq, Yorsaev bi of ir-eu mae. Aqyawf ardov deuq khawfni laqkhaq caer mae, aqyawf nyir maqshir mirnae. Hawr nae sanqpaq khoer yawqha aqnyir pyeuf nar aqsur-aq maqyanq ler-eu arlawq. Teumirnae arlawq aqyuif aqnyir deuq, nawr ngaq daefzir arlawq dzeurlaf ngae aqjox-aer shaq-eu yanq jeq aqjox yatanq puq lawr khawfni Miqyaer nae laeqhmq taq guiqlanq ya janr taq maqmawr lar nga. Nawq nae maqnoeq keuv caer-euq, nawr ngaq nae maqnoeq keuv caer-euq guiqlanq zanr teu keuvle ngae arlawq. Or, maerbir khawf dovle arlawq, laqkhaq caer-eu nuisar of jeq arlawq. Heugar nar Yaqkov aqyawf maernmr-aq laqkhaq caer mirnae arlawq, maerbir dovle. Arnavni laqkhaq caer-eu arlawq, aqyawf aqnyir ser shir maeq laer dur heu-aq, aqyawfmaf nae anqdzaq lawr shir maeq laer dur heu sanqpaq geuflar taq, sanqpaq keuv taq jawr-eu beu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bimawr nya. Ghawqmya pov shaq-eu yanq jeq yatanq puq-aq nawr ngaq daefzir-anr Miqyaer nae laeqhmq taq-eu guiqlanq yawdzanr laf, Miqyaer nae laeqhmq taq arpyar lekeuv ni gharduq arlawq, Miqyaer ghawqmya dzerdzaq nae nawr ngaq-anr sheuqkeuv naeqlaf nga laer ghaq bimawr mya arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae khoernar Yorsaev tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr byartawf byartawf-aer maeqshaw shaw-euq mae. Khoerngae aqyawfmaf zanqler-awr guv khawf guv-eu lafkhoer ciqcurni jawr-eu gar Yorsaev aer-eu, Nawmaf nae mrdzeur yaf-eu jeq-anr taqnoeq shaq. Yawqhar yawqha nuima taqpaer. Dawqtawvluf Miqyaer nae laeqhmq-euq nga. Nawmaf yawkawr-aer ghofler-awr aqda sheuqlaf ler-awq. Nawqli Yorsaev daefluf-eu uqtaf, Irjirtuv mirkhanq sanqpaq geufluf nga. Aqyawf jawr-eu gar pawrjawr le-awq laer, pawrjawr le, pawrjawr le-awq jer laer aqda-anr aernaeq ler-awq. Nar aqyawf maernmr-anr byarcuf byarjawr aqyawf maeqshaw shaw nae arlawq, aqda-anr sheuqlaf ler-awq laer aernaeq-awq. Yorsaev arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ghawqmya pov hae laer tiqpov nav yawqha aqda aqma yawqha maernmr ni aqma yamawr jawr-eu mya khof byan nar yamawr jawr ngae, laqkhaq caer-eu dar maqaer nya nya arlawq. Dzeurlaf cawv dzeurlaf-eu khawfni aqgeu jawr mq tiqpov aer keuv ma arlawq. Ngar irkanr maqmeuq arlawq. Irkanr paw maernmr deuq nae maqya mawr jawr heukhof nar, yaeq khof anr ler nga arlawq. Shiq khof, kof khof shiq khof, yaeq khof byanlar keuvlar nga. Ngaq ha maernmr deuq nae, aqda hawr-eu aqma nae maqya mawr joe-eu lawr. Mawrmawf mya laf nar mawrmawf mya lawr, janma noeqtmq ma COVID heu naqler-awr, maqmeuq lawr jmr ghawqpan lar ngae, yamawr joe mae laer arlawr. Aryamq khoeryamq ghawqmyanr maqghae-aer Miqyaer bi keuvle taef-a laer noeqtmq ma janma arlawr. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawq-eu daefzir khawfni tiqjeq paq-anr nawr dawqluf nar arlawr, tiqjeq paq-anr nawr aryamq yamif luf nar, Miqyaer aryamq-anr nuima mawrni taq-anr nae dawq laer khawfni aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawr. Teumirnae Yorsaev paeq-a daefzir nae arlawr, aqyawf aqda heulof-aer naeq ngae, aqyawf maernmr deuq of-ir-awr nae aqyawf aqda-anr jawrnaeq ni mae. Yaqkov ardanqbae ngae maqjan coer-a arlawr. Aqyawf li dawq gar nae aqda-or, Yorsaev daefluf-a siq, maqshir-a siq, sanqpaq guiqlanq siq, Yorsaev lawr nga laer jawrnaeq ngae, Yaqkov jir maqjan coer-a lawr. Aerkhawfni arsaq saqler ngae-a, Yaqkov daefzir khawfni aqyawf ardov deuq arlawr, aqyawf zaqdeuq dzeurlaf ngae aqyawf ha nae mr-eu garkawv aqyawf aqda aerdov naeq-awr nae iqbax khawf sharpyaeq ma aqda-or nae, iqbax sharpyaeq ma ngaq maernmr, nawq-anr jaqmyawf myawf-awr nae, Yorsaev-anr ngaq maernmr nae diqsaef laer ghae-awr, arni maq diqsaef ni anqdzaq. Aerkhawfni arsaq saq-aer ngae aqyawf maqshir ni sanqpaq-anr aqyawf maqnae mrlaeq khawfni aqyawf aqda-anr iqbax ya sharpyaeq ma. Yaqkov maernmr de, Yaqkov aqli deuq de, aqyawf aqnyir Yorsaev-anr mr-eu iqbax khoer, aqyawf maernmr nae aqyawf aqda-anr jaqmyawf myawf-awr nae ya nya mae laer noeq-a. Aerkhawfni, nawr ngaq nae mr-eu iqbax Miqyaer maeqshi maqya nya-eu lof-aer lawr. Iqnan, Yorsaev-euq ardov deuq aqyawf aqnyir yaeqbawq sawrlaer janr-euq teu, arsaq saq-aer ngae-a lawr. Yaqkov aqyawf aqli Yorsaev maqshir ngaq laer aer-aer nae ngae, aqjeq mirnae laer narhaq-eu dawq khawf dovlar-eu paq. Khoergar aqyawf ardov deuq aqda-or, ngaq maernmr nae lavlaeq-eu jeq iqbax sharpyaeq haeq khoergar nae ya jadov ya aerdov nae Iqnan arlawr, zaq pyeuf-eu arlawr, yawqha aqda aqma-anr ngaeqlaeq-eu jeq, jaqmyawf myawfluf-eu jeq, maqmuiq-eu jeq janr taq nar khawfni, yawqha aqda aqma aerdov nae iqbax sharpyaeq-awq laer ghaq bifmawf mir-a de arlawr. Yorsaev-eu ardov deuq arlawr, aqyawf aqda Yaqkov-anr ya aerdov ngae tiqjawr arlawr, maqaer dov coer-eu khawfni pyeuf paq. Aerkhawfni, Yorsaev aqyawf sanqpaq pyeuflar taq-eu jawr ngae tiqjawr aqyawfmaf nae mr-eu khoer ya ngaeqdov jir mae. Jav taq nya tiqjeq maqjav. Ngaeqdov shaw-awq nar arlawr, ngaeqdov nae iqbax sharpyaeq shaw-awq nar, nuisar of jeq yoer-anr le. Nar, Yaqkov arlawr, ardanqbae ngae maqjan coer-a. Aerkhawfni Yorsaev nae laeqhmq naeq-awr nae maqlar lawq teu maqdawqtawvluf arlawr, laeqhmq naeqlaf gar yamawr ngae tiqjawr, arlawr aqyawf aqli Yorsaev mawrmawf teumirnae aqkawr maqmr myawq laeqhmq-anr Yaqkov paeq yawqghaq navluf jeqzaq dawqtawvluf yaq yawtir yawtawv dawqtawvluf 70 ghaq jeq aer ghaq arlawr, tiqpov taef-aer paw ir-euq Yorsaev jawrgar arlawr, Yorsaev jawrgar ir-awr Yorsaev aqyawf aqda naeq-aer tanqpuq ngae arlawr, laqkhaq caer jeq nuisar of jeq pyeuf. Nar khoernar, Yorsaev-euq maernmr deuq pyurshuir myawqganq kharngeur-eu jeq yur-awr ghofler-euq mae. Yaqkov khar pyeuflar-eu garkawv yasiq-awr laqkhaq caertaq ni, Yorsaev jawr-eu Irjirtuv mirkhanq-anr pawjawr ler-euq mae. Pawjawr ir-euq mae, pawjawr ir-euq mae. Nar, heugar yaerbof arlawq guitawf aer nar, Yorsaev arlawq aqyawf aqda oekeuv mae, oekeuv gar yagaq ngae aqyawf dawqler-awr nae aqyawf aqda yamawr ngae tiqjawr byartsov-awr nae ngoe-euq arlawq. Aqyawf aqda-anr maqmawr-eu 13 khof dzaeq byan-a. Aqyawf aqda khawf aqyawf li shir mae laer noeqtaq maqshir ni yamawr ngae tiqjawr, nymr pov jawr-aq ngar shir khawf shir myav mir ler mir-a laer aqyawf aqda aer-eu. Teumirnae Yaqkov aqyawf zaqdeuq-anr guiqlanq bif-awr, arsaq saq-aer ngae Yaqkov aqyawf shir khawf ni shir myav mir ler coer-euq mae. Nar aqyawf dovdeuq aqyawf aqda shir mirnae, or, Yorsaev aqyawf maernmr diqjeq baq jawr khawf par noeq-a siq. Aerkhawf ni Yorsaev arlawq taqguv taqkhanq lanr ardov deuq aqyawf ardov deuq aernaeq arlawq laqkhaq caertaq ni aqyawf paeq arsaq saq-aer ngae daef dav le. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq yawqjeq lafkhoer arlawq aqda aqma hawr dzaq yawkaq khawf ni iqbax mr taq jeq yaf taq jeq jav nar khawf ni arlawq Miqyaer maeqshi iqbax sharpyaeq-eu yawqha zaqdeuq nar-awq ni aqda aqma deuq jaqmyawf myawf taq-awr nae taq jeq nar iqbax sharpyaeq aqda aqma deuq khawf ni yawqha zaqdeuq arlawq ngaeqlaeq jeq jaqmyawf myawf jeq jav nar khawf ni iqbax sharpyaeq-eu muiqdzaeq mae arlawq. Teumirnae ngaeqdov ngae aerdov ngae tiqjawr nuisar of jeq za-awr nae guiqlanq yawdzanr taq yawqjeq lafkhoer tiqbyan tiqlawq tif nuisar of jeq yoer-anr le-awr laqkhaq caer nuisar of jeq yoer-anr le nga laer arlawq. Iqnan Yorsaev pyaeq yawqjeq lafkhoer nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq, Yorsaev aqyawf ardov deuq aqyawf-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-eu khawf iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Yorsaev-eu daefzir arlawq tseurlaf ngae aqyawf ardov deuq aqyawf-anr yaeqbawq sawr laer janrnaeq laf-euq lawrkhawf ni aqyawf iqbax pyaeqnaeq-euq mae arlawq. Aqyawf iqbax maqpyaeq coer-eu tiqjeq maqjav. Yorsaev daefzir teu aerlef nar Sanqpaq Yeqsur khawfni toeqmaeq jeq khawf ngeur mae laer, heulof-aer khawfni dzawgeuf nya mae lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq yawqha navluf nawr ngaq iqbax dawqtawvluf arlawr, tsawrhaqzaq iqbax dawqtawvluf yawr-anr lafyaf khoertav kamq shir-awr nae arlawr, smq nan smq mirnae ghofdaef lar iqnan keuvni daefluf Sanqpaq Yeqsur hageuf tsawrhaq yawqghaq navluf arlawr, Yeqsur Kali iqbax maqpyaeq coer tiqjeq maqjav lor. Iqnan nawq ngaq daefzir yawqha-anr yaeqbawq sawrlaer janrlar-eu deuq jawr nar, yakamq nar khawfni iqbax pyaeqnaeq-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mya lawr. Iqbax pyaeq ngae tiqjawr Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar of-eu jeq nawq ngaq daefzir yoer-anr le-awr nae arlawr, maeqhu paw laqkhaq caertavni daef davlef nya mr dav shar davlef nya nga laer heujeq dzaq-eu ghaq bifmawf mya arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yawr-awq maerlaf nar maqawq ya arlawr. Aerkhawfni Miqyaer jawrgar ghaq, Miqyaer-euq ghaq, Miqyaer jawrgar, Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeq laer shar ngae tiqjawr arlawr, Miqyaer nawq ngaq-anr cawba naeqlaf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mya arlawr. Dawqdaq sanqbof deuvma 19 deuv yaf 11 lafkhoer lof-aer aertaq-euq mae. Noeqdanr doe-eu tsawrhaq nuima paerlar-eu maqkawr-aer, aqcawq-anr yawbanq yawlaeq hawdzeur nya-eu khoer-aq, aqyawf-anr khanqsaer mae. Aqcawq-anr yawbanq yawlaeq, aqcawq nae yawqha mrlaeq sharlaeq laf, aqcawq nae yawqha jawrdoer naeqlaf deuq hawdzeur nya-awr nae aermawf-eu jeq iqbax pyaeqnaeq nya-eu tsawrhaq arlawr, khanqsaer mae, khanqsaer ya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bifmawf mya. Nawr ngar tiqkawv lof laejae kar-eu, ngaq-anr khawfni yatanq puq mae lar, yatanq puq mae arlawr. Ngaq-anr khawfni Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf laer ghawqmya pov. Nan-anr nae arlawr Miqyaer-anr yatanq shar-awr Miqyaer-anr yashar mae. Yawshawr saflar-or, nan-anr nae nawq-anr lof mya. Irlar ngaeq tmr dzaq dawr mrshar yawqjeq navluf nawr dzoeqdzaq mr nae sheuqhae naeqlaf laer yashar mya arlawr. Nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawr yawshawr saflar maqghoe nar, tiqnan lafkhoer mae-aer, วินาที lafkhoer nae maqaer arlawr, le tawf nyani, le ganr nyani gharduq-aq yawshawr saflar maqcawba nar, or yawqha nuikhanr deuq yawduir maqaer caev anrlar yawkawr nya aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawr, laejae kar-eu, nawq ngaq daefzir arlawr, Yorsaev paeq aqyawf jir nae dzawgeuf lof-aer iqnan yawqha yawqjir lafkhoer khawfni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae ngaeq tmr mrshar irlar dzaqdawr heu tiqkawv lof-aer laejae kar-eu nae kurcawq-eu jeq khawf ngeur ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ardawq mae sanqbof nar nymrcif heugar saq mae arlawr, uqshoe aer lof-aer heugar saq ma arlawr. Aqkar jawr nar dov-ir sanqbof-anr le anr ma arlawr. Dov-ir sanqbof tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le anr ma laer kurcawq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawr. Teumirnae ardawq mae sanqbof deuvma 1-awr nae deuvma 50 keuvni jav heu-aq arlawr, garkawv yawnymr nymr laer laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq gar nae janrlar nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf laf ardawq mae sanqbof nar nymrcif gar saq ma arlawr. Iqnan yawqjawr navluf arlawr, aqjeq, ไลฟ์สด heu ngaq-euq ไลฟ์สด gar cantae caer haw naeqlaf nae ghaq bifnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawr. Ngaq-euq ไลฟ์สด gar taef maqngeur, yaerdawq khawf nymr paw nae gar mr cawqdeuq arlawr ไลฟ์สด gar-awq ni, yawqjawr navluf cantae caer taer haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawr. Teumirnae, kar nar khawfni maeqhu paw, aqjeq lawr, cantae caer taer haw naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf-awq, aernoeq naeqlaf-awq laer khawfni sharmawf mir-a arlawr, guiqlanq khawfni sharcaw naeqlaf yawde. Teumirnae nymrcif arsaq saq-ir gharduq arlawr, guiqlanq yawnymr nymr laer ngar sharma de arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan Yorsaev pyaeq-eu yawqjir lafkhoer nae yajawr geuf guiqlanq ma. Miqyaer-or, Yorsaev daefzir lafkhoer aqjeq keuvle teurle lawr khawfni Miqyaer-or, aqyawf-anr yaeqbawq sawrlaer aqyawf-anr dovdov janrnaeq khawfni aqyawf iqbax pyaeq nya heu nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma ni iqnan ngaq ha ma daefzir khawfni yawqha janrnaeq lar aer doer lar ngaeq doer lar deuq-anr Yorsaev nuima taq lof-aer taqnya ni, Yorsaev iqbax pyaeq lof pyaeq nya ni, iqnan Yorsaev daefzir-anr hawngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr guiqlanq dzandzanr noeqmawr lar mir-a. Yeqsur Kali iqbax maqpyaeq coer tiqjeq maqjav. Iqnan ngaq ha ma daefzir khawfni Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu, maeqhu paw li ganr ngae tiqjawr hageuf dzeur-eu nae maeqhu paw li ganr ngae tiqjawr Yeqsur Kali nuima taq lof-aer taqnya larni, Yeqsur Kali-anr hawkhaer nae hawnya dzaeq larni, yawshawr saflar nawq-anr nanr nae luf mir-a. Ngaq ha ma nae nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de nymrcif aryaq heu danqbae-eu jeq arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Miqyaer-or, ngaq ma nymrcif gar ni ya nav-awr nae Jarlif yawqjawr navluf maqaer, laqka yawqha navluf maqaer, cantae cae tae hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha nae khoertav nawq guiqlanq bi keuv lawr. Nymrcif jawr nae hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha nae khoertav khawfni nawq guiqlanq jawrjawr nawq jawrgar nae oeni sar of jeq bi keuv lawr laer, dawqtawvluf gharduq Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiqma de arlawr. Nymrcif nar gar nae naqma arlawr, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif gharduq arsaq saq ma de arlawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.